nangka. 우리 Thang lại kia, dành cho dạ. Bahai tongbai hai lamsogo norjutona ani katal blogo tini hingke seng thangnai tongo sini kaisa program songsajakni bagai o program kha sports meets and anti-drugs awareness campaign program o program songsama jaga seng tabuk thangai tongo ta hangke seng phaisok phaikha already nana songni nogo thundi ke mobile katal mama bai kok sai tongo seng bongni nogo phaisok bai kai ko kukui bu thangnai pongka bono tlang thangnai ta hingke bongni nogo srapja lelawoya konoi seng thangnai borok phaibiya ko hingke ba ke khumarti ke muisongna bagui jinga helebai tongo hingke angke bua sawo hinui bua ajai mani hamjak ko hingke ongko long jaina mani hingke mohon ke khum tam khum bung mayang naithok jago phiaba haibano bung rok maya ta hingkai seng tabuk thanglaina bagui no khlai ke a jaga o eko kukui masa ang masa ti ani chela ke seng tak thangnani hini ongkhlai kha ta hingke cycle bo satung gosi berek lang thang hingke ba sakolom bo gurui hingke ba tung sukata khikorok berai mali mar ke tungmani asa ke sep ka satung bo betla mar ke tungkha hingke ba abono tini bahai ke khela rok khaini wanaisi tongkha thangka hingkai no seng borok rok se phaji phaibiya ko phaisok bai ka tabuk por English medium playground tamo hingke o jaga no jeng khela khaine norok nai tongdi do hingke te kaisa norok ni thani koimung norok ani channel no subscribe khai ko hingke dakti ke subscribe khlai rwdi te ano bo hai ke no support khai di buino khaima haike te nai tongdi puila ni simi paithak jora joya kari nai tongdi Kadai uyang. Jangan si pula. 우리 많이 먹어요. hingke norok haike no khalogoi na singi tongdi chini khela tebi sia dakthina chengri jaknai ang hingke bo kisa disturb tongkhani ors nangoi namani hingke borok bo turuk phaisok bai kha sen khela rok bo chengri jak sinai hingke tau hingke ko chengri jak khela rok borok bo break competition jajangnai ta hingke okko somsak jabai kha hingke tebo kwbang manna rok nai tongdi to ani blog na haike no joya kari enjoy the video.
Ready? Pen, yak suza, yakung suza, yakung suza, yakung suza. Hey, bokaldi, Ania, bokaldi. Hey, pen, right. Faga. Satso, dui kainu tungo. 1100, 13. Chini khela rok pai kha pai mani yagulo no thangai ti rok to koya kanai takti no ma phai kha tanga hinke tabu sari ko hangke girjao anti drugs awareness campaign program tongmani bagai takti no ma phai kha ani chalangke boke dukan tongmani bagai doi phaimal ya bu phaine ulo yagulo hangke girjao mai bu charanai hangke te shrap jani bisingo ni chini program bo chengi rejangnai norok nai tongde ani blog no Belot neki koborani pore sune mon Prabhu Jisu tar meye hota kal begore hoi dibon Tini ni ani blog bahana ta khana tolo comment kaisa de ani blog tini amswk jarto nyong sinai te malai fini buskang blog te pai thak jarano rogano joya kari logiri tama bagai belai ke pai flya hambai malai fini hain buskang blog jotono na hambai